Ay, umandar. Tingin. Tingin, mami. Tingin, mami. Urong mo. Tingin, mami, Rom. Ano nangyari? Tingin, mami, be. Ay, sinilimot-mot. Up mo yung gutong. Yung gulong mo, yakap mo yung gulong. Up mo, up mo, up mo. Up mo. Up, up. Yan. Oh, dali. Oh. Oh, tapos, ay, sinilimot. Ulit, ulit. Ayusin mo. Bitawan mo lang. Asa yung remote, asa yung remote. Ayan, oh. Oh. Basag.